durmiendo felizmente y escuché algo muy extraño. Y no podía dormir, porque era un sonido aterrador y no podía con la duda. Y entonces decidí ir a investigar. Me aterraba que era ese sonido. Y no sabía si era un espíritu, un demonio o un fantasma. Mientras iba me moría del miedo, con una gran duda de qué sería. Cada escalón se sentía más cerca, pero me di cuenta que no era afuera, intentando encontrar el sonido, que no me dejaba dormir y me aterraba. Fallé muchas veces en el lugar, pero sígueme para ver qué era.